Isa na mga boss, jigpoy pa din. Ayun oh. Oh. Yehey! Oh, uy! Lapad-lapad na ire eh. Basta ako eh. Ayan oh, thank you kuya. Ninyo pala. Ay, sayang. Mapurol na yung hook eh, mapurol na eh. Kaya natatanggal. Gamit ko na to? Hindi kasi nalinisan eh. Yun, dali na naman. Banatan yan. Aha. Arriba. Jigpoy pa din. Jigpoy pa din. Hirapan ka pa Kuya Alan. Laki-laki oh. Tingnan mo. Sorry. Bangan lang. Siya Kuya Alan. Baka sumabit.